le a tātou sauni atu i le sauninga o le aonga sā i le nei tai ao o le sā patipa ia o le atua. Whaitawina le fionga le atua e te talaloa ia inai le tātou sauninga. O maia ia tātou alalanga fia ia Iova. Ia tātou alalanga i le papa o lo tātou o le tanga. Ia tātou atu i ona luma ma le vi inga. Ia tātou alalanga ia te ia i pese. O le nganga leo le nei tae ao. O le alanga o le vi inga i le atua. Tātou te whaafitai ai ma mua i avatu i le atua le vi inga le whaane tanga. Le whaamanu i lona suafa siri ese. Awa o Iova o le atua siri lea. O le tupu tele lava o ia e sili i atua umalava. E le ai lava se tasi na mua pe muli. Ua na o le atua soifua, le atua le tama, le atua le alo, ma le atua le ngang pa ia. E whaamua le vi inga ma le whaane tanga i le atua i le neitai au. Ona, fia leo le nganga le kalesia i le nisa pati matango fie. Tātou te siia e ai le nganga whaaftai, le nganga vivi, le nganga whaamanu i le atua. Awa o lona alofa ma lona ngalelei, le nei wa tātou au lia mai ai le nei sāpati, ai le ngata o le sauninga o le aonga sā. Fia fo i leo le nganga e whaata alofa ma whaafelo i atu, le mamalu mawalunga o le kalesia o ao si stek, i ona ta whae fia. Mai lava i lau susunga le teitai au au, Pastor Willy Papu, ma le tina o le ngā luenga le whalitua i atiana ma le nofo alo. Fia le nganga e whaata lofa atu, Pastor Willy. Fia le nganga e whaafeilo i atu. Whaamalo tau, whaamalo toa, mo le atua malona fina ngalo. Whaafeilo i atu foi, tō finga mawalulunga o le ka le sia au au. Le susu wai o le au tusi. Pastor Pali'i ia feta ma se pa'u ma le whalitua ma le ainga. Tai nane lau sunga le teu oloa. Pastor ui tua langi ata tanwasa ma le whalitua ma le ainga. Ia au se whaafeilo inga foi. Le susu wai o tō sunga i te itai o mata ngā luenga e fia o le ngā luenga le atua mo tō ainga. Ai tai nane foi sunga i whaifi au. Whaafea ngaingai e ka le sia te tasi o le ngā luenga o ao si stek. Whaafeilo i atu fo i male nganga fia tele. Le au whai ngā luenga malo lo manu malo. Pastor Polata i vao vale le teo. O le afufonga ina le fina ngalo le atua i le nisa pati ala i le fe au o le launga. Ai te inane fo i le susua i o fale tua malo lo manu malo. O le e ka le sia o ao le atua, o e na mua i le ngā luenga, wha alofa atu, wha whilo i atu, ai le ngata i leo le susu ai o whale tua o le au whai ngā luenga. Wha alofa atu fo i lau sunga le toi ina, whau tua o le komiti au ao, sau a ina e liu ma le whale tua ma le a inga. Ai le ngata i lea, le susu ai o huro ma arona, o e olo o lātou si itia le au whai ngā luenga le atua ona o le atua malona fina ngalo. Whaatalo whaatu i tō sunga i toi ina o le ngā luenga o ao i ona ta wha. Whaafelo i atu foi, sunga i ti a kono i ona vaenga e lua. No whaato o le ka le sia, se i o lava i o tō walo ma tātou whanau. E le whaangaloina, whaapitoa le whaafelo inga i au sina ma le tauto o le ngā luenga le atua. Ta mama tutua matina matutua a walo utou tiu te whai whaamalo le tatalo whaatalo whaatu ia te outou o tua a sina o le ka le sia. E whaapitoa fo i le whaafeloa inga i lo tātou watunu o Samoa se tamā, se tina, se uso, se tua whaafine. O lo tātou whai sauninga whaatasi le nei sāpati e ala i sauninga o le ka le sia Samoa tuto tasi si steki le lalolangi. Whaatalo whaatu le mamalu mawalunga o le atunu pele Samoa. E whaapitoa lava le whaafeloa inga foi. Na i o tātou a inga o e na osi whea ngainga. Ma Iesu le tunga mausua vai
e leo mamau atu i le teimi fita o le fe'au ma le galuega a le atua ae na outou talia ina ai Iesu e fai ma outou ali'i ma fa'aola ma moli mauina ai lenā tautinoga i le sauniga o le paptisoga fa'atalofa fa'afeilo'i atu i aiga pele o e fou mai totonu o le fe'au ma le galuega a le atua a o le'i feagai tatou ma le sauniga o le lufilufiina o le afioga a le atua i lenei sapati i le lesona o la e usi lau fa'afofoga o le afofogaina i le ʻaufaipese ma le ʻautalavou le pese whaapitoa mo le upu a le atua i le nei sapati. O le au whaia le tātou talo whaapitoa, mo le upua le atua i le nisa pati ala le sona. Lo mātou ta mai o i le langi, mātou te vi ia ma whaafetaia lau a fio i le nisa pati mātango fie. Le ala whai mai o lou nuu i le nei tae ao. Mo mātou maua i le nei awa noa le atua, ua mātou o mai ai mātou te ifo ma tāpua i lau a fio. E ala i le nei sa pati mo na sauninga. Peita iane le atua mātou te ole whaapitoa i le mana o loa nganga, pa ia o lo mātou whaia o ngasiri lea. E a o mai i mātou i lau a fionga. E ala i le sona o le nei tae ao. O le leata mā wha mole mole. Ia wha tumuina lo nuu i au a fionga i le nei sa pati. Whaatumuina lau e kale sia le atua i le tumu mai a te oe. E ala iau a fionga ma le fe au fola fola. Ai mātou te mana o mia le anganga o lau a fio. Ina ia mawhai o na whaonga ina
e le ngata o lau auna wa tūlai mo lau upu i le nei tae au. Aia wha manuia ina le wha fonga malo mātou wha longo atu i lo fina ngalo e saunia i mātou. Mo le nā wha moenga mausali ua mātou i loa wa leo toi mamao. Le aso e matala i le langi a e toi fio wha alua mai. Wha manuia le wha fonga lau e ka le sia o au. Wha manuia fo le wha fonga mai o sio mātou wa tunu o pele o Samoa. E ala i lau a fionga. Ia vi ia lava oelo mātou wa tua. O la mātou o lenga lea e ala Yesu i lo suafa. Ua ole ma te talo tuai nei. Amen. Ole, a maua le tātou, mau au tu o le sona i le nei sāpati, i le whaalinga lom tā upe fitu, a o lona whai upu mua e o le whai upe tolu. O ina o le a maua mai ai. Le au tu o le whaau whaapitoa, o le sona i le nei tae ao le sāpati o le atua whaafonga o le au whaitawina. Ua mawai atu ia mea, o na uloa ai leo a ngelu e to whao tutu mai tu e whao le lalolangi. O tā ofi matangi e whao le lalolangi. Ina ia le angi atu le matangi i le whanua, po le sami, po se la au e tasi. Fo iupu e lua. Ua uloa fo i le tasi a ngelu ua ui ae i le mea e alua e aile la. Ua ia te ia le wha mau whailonga le atua soifua. Ua langa ia ma le leo tele i a ngelu e to wha na tu ina atu i ai. Ia i la tou ia whaaleanga i le whanua ma le sami. Au tātou le io atu whaiupu muli whaiupu e tolu e maua mai ai le au tū. Mua o le whaiupu mua. O loo whaamatala mai ai a ngelu e toa wha. O loo ua tā ofi matangi e wha o le lalolangi. Ina ia le angi atu le matangi le whanua. Ai sau le whaiupu e lua. Ua uloa foi le tasi a ngelu. A ngelu e whaal whai upu mua, a ngelu e tasi le whai upu e lua. Ai whaafonga se i wha uma le whai upu. Wa ia te ia le wha mau whai longa lea tua soifua. Le a ngelu lea e tasi lea sau le whai upu e lua. Wa langa ma le leo tele i a ngelu toa wha. Na tu ina atu ia i la tau ia wha leanga i le whanua ma le sami whaafonga le whai upu e tolu. Wa wha pe atu. Aua tau te wha leanga i le whanua. Po le sami, po la au. Se ia mātou wha mau whailonga ina au nā lo mātou atua i o lātou muaulu. O le mea le wha matala le apostolo Ioane, ina ua tūsia le wha alinga Yesu. Whai mai na ia i loa o a ngelu e wha o lo tā ofi o matangi e wha. Ia le angi atu, angi whea, whai puelua, e wha leanga ina ai le sami le whanua o la au. Pei tai o le whai upe tolu ua a langa atu le angeru le sau ma le wha mau whailonga, a le atua aua tau te wha leanga i le whanua. Aisea, se i mātou wha mau whailonga ina au na, a lo tātou atua i o lātou mua ulu. O le ale whi au lea wa mai le angeru lea na tau fia angeru e wha. Wa mai le whi au, ia toe tuu mai se avanoa. Toi ta tala mai se avanoa a o le wha umatia le pāneta. Se i wha mau wha i longa au nā le atua i o lātou mua ulu. O le wha au o le sāpati. O le wha au o le wha i longa le atua, e wha i longa i nai au nā le atua i o lātou mua ulu. O lona winga, o le wha au whapitoa, o le sāpati o le atua. Si sila le au tū. O le au tū la le o le wha au si stak. E leo toi umi se avanoa mo le wha au alofa le atua. O le ale wha au alofa le atua. O le wha au whaapitoa, wha mau whailonga ina au nā le atua soifua i o lātou mua ulu. Si stak e leo toi umi se avanoa mo le wha au alofa le atua. O le ale wha au alofa le atua ia wha mau whailonga ina au nā le atua soifua i o lātou mua ulu. O lea lea whe au, o le sāpati aso fitu, o le whailonga lea a lea tua soifua. O le au tū la nā o le whe au. Wa tātou iloa nei le ka le sia si stak. Ua lua nei aso, ua whai maaso, e tapua i ai le whanau o tangata.
o le siaso o le saapati o le atua, lea na taofi ai le angelu e wha, taofi matamatangi, se i wha mau whailonga au na le atua, e ala i le saapati aso fitu o le atua. Pei tai sa moa, wa iai fo i le whailonga, lea ta ua o le whailonga le manufe ai, o le aso sa, wa lua nei la whailonga wa iai, o le ala lea o le ta ua o le whiau, le ka le sia i le lalolangi, ia tātou i loa le whiau whaapitoa, o le whiau whai mai le skelo luas fulu. Iau tau whapa ia ina fo i au sāpati, e whai fo ia ma whailonga i a te au. Ma au tau, lea nā leina toi tā ofi ma tā matangi, tā ofi a ngenu na tui nātu e whaleanga le sami, le whanua ma la au. Aisea, tā ofi se i wha mau whailonga au nā lea tua, wa o lea whailonga, whai mai i autou whapaya ina o sāpate whai fo ia, ma whailonga ia te au ma autou, ia i loa ai e autou, o au lava o Iova lo autou atua, ai sila mai le si tua le ata, le ka le sia o te loa e masani, i le whiaua e manino foi, ai ina ia toe wha malama le mafuanga, o le whiau whapitoa, ia wha mau whailonga ina au nā lea tua i le whiau o le sāpati. Aolo iai le tasi whailonga, le mai e tusinga i tono le Kalesia Katoliko Roma, whai mai o le aso sā, o le whailonga ala upule. Sunday is our mark of authority. Wa lua nei whailonga, o le whailonga o le sāpati aso fitu o le atua, whai mai le upua le atua, e i loa ai e outou, o ai outou, tangata o le atua, o le ale me i loa e tangata o le atua, i le atua, whai mai le upo le whionga le atua, o au lava, o Iova, lo outou atua, ai whai mai le tasi li pule lea, wa tu lai mai nei le pule le lotu, le pule le Kalesia Katoliko Roma, o le aso sā, o le whailonga, o lau pule, wa si tia e le atua la whailonga o le sāpati aso fitu, a wa si tia foi e le Kalesia, po le pule lea, whailoa mai o le aso sā lea tausi nei e le lalolangi, o le whailonga le nao lau pule, e i lunga le lotu ai lalo le tuspa ia, o le swing o le sāpati, po le tausinga o le sāpati, e wha maonia ai, lau whailonga lea ma le mea lea na o whaia, lea le whailonga, lea le mea na whaia, wa whai nei le aso mua o le vai aso. Ma sāpati e tausia e Kalesia o ma o le lalolangi. Le Kalesia si stak. Wa le lilo ia te oe le whiau. O le whiau lea. Wa au mai ai le angelu ia wha mau whailonga le whanau le atua. I le sāpati o le atua. A o lea foi wa tu lai mai foi le manu whiai. Po le pule a le Kalesia Roma Pope. E le o tangata lotu, a o le pule, o tai, ma au mai lana aso sā, e whai, ma whailonga o lana pule lea. Le ala lea whai mai whaalinga siu tolu whai pue wha le Kalesia, wala to wifo foi i le tā rako, o le na tu ina atu le pule i le manu ai. Le whailonga leo lea sā, whai mai wala to wifo foi i le tā rako po sā tani, o le na tu ina atu le pule i le manu ai. Le manu ai lea, wa iai nei lana whailonga, lo na aso sā. Whaafonga le whaipe so, ai whaipe vanu. Wa ifo ia te ia o i lātou uma o eno nofo i le lalolangi. E ua le tūsia o lātou ingoa, i le tusi o le ola. Wa lua nei aso. O le sāpati aso fitu o le atua, e ifo ai whanau o le atua, i le atua fofoa. Awa iai fo i le tasi aso, o le aso mua o le vai aso, fai mai le Kalesia i tusinga ia na sila mai ai, ma e mai mua ina, fai mai o le aso sā, o le whailonga o lau pule, le pule lea le tārako, le pule lea le manufe ai. Ai fai mai le upua le atua, tusia i Yesu le tusi o whaalinga, o le whaalinga i Yesu ana tusia Ioane le apostolo, ma tusi ai le whaalinga na sila fia Yesu, ua ifo le lalolangi, i le tarako, e ala i le aso mua le vai aso. Whaafonga le upua le atua, whaalinga iwa fo i pe wha,
ua fai atu fo ia te i lātou, aua nei lātou whaaleanga i vao iti o le whanua, po se mea lau ola ola e tasi, po se la au e tasi. Aua le whaaleanga, a o le ala le mea e whaaleanga. Fai mai le so onga le mautau lava o tangata, ua le iai o lātou mua auru le wha mau whailonga a le atua. Nau, o tangata le iai le wha mau whailonga a le atua le sa pati a sofitu. O tangata nā whai mai le upa le atua, o le a wha le angaina. Le hala nā le whi au le ka le sia. Le whi au le launga ina. Fai mai le wha alinga su whafa i paiva ma le wha i pasifulu. Ai se tasi e ifo le manu whi ai. Ma lona whaatangata, ma talia le whailonga i lona mua auru po lona lima, lea le whailonga, le aso saa po le aso mua le vai aso. Tau tino Yesu a maua se tasi o ifo iai, pe tau sia le whailonga lea, i lo lato mua auru po lo lato lima tamatau o le ata, o le usta ia o le upu, po le poloa inga le ka le sia, po le pule lea. Whai mai lea, whai ipu e sifuru. E inu lava ia i le uwaina o le toa sao le atua. E inu i le uwaina o le toa sao le atua. Ua le lingi ngātu e le suia i le ipu o lona toa sa. E pua ngā tia foi i le afi ma le te io. I lumo le au a ngilpa ia ma lumo le tamai ma moe. Le ala lea o le fe au le ka le sia. Ua e iloa ma e sila fia le fe au. O le fe au lea o le fe au whaahi o le fe au muli a le atua. Na ua sau le angelu, o mai angelu e whao le a whao matia le pāneta. A e toi whaa, vave mai lava lesi angelu whai mai nā luifo me oso e aile la. Ea, e tā ofi ia angelu e whao le a whaa le angaina, le pāneta, o le a whao matia le taimi a le atua. A e toi tā ofi aisea, langa e te tau o na whaa, pa ia ina, pe te tau o na wha mau whailonga ina au nā lea tua, e ala le whailonga lea tua. Ai a maua sisi o ifo le whailonga lea, ale ka le sia po le lotu, po le pule lea le ka le sia Katoliko Roma, o le unga lea whai mai lea tua, e inu le toa sa. Mafua anga nasi stek o le whi au lea e la unga nei, e leo toi umi se awa noa mo le whi au alofa lea tua, le whi au wha apitoa lea, wha mau whailonga ina au nā lea tua soifua, i o lātou mua ulu, o le whi au o le sāpati o lea tua, o le whailonga lea tua. O le mana onga e launga ina i lea whi au, e pei o le tatalo o le apostolo Paulo, le au soe, Roma musifuru whaipu mua, o le mana o lava le nei o lo uloto, ma lau tatalo i lea tua mo Israelu, ia wha o leina. O le fe au tu sao, o le fe au e le fa aloina e le ufifina, aisea o le mana onga ia faolaina le atunu pele o Samoa, ia faolaina whanau tangata. O le mana onga whaapitoa fo ile nā le kalesia, e mafua ai na umai le fe au whaapitoa le atua. So le vaenga mua la le sona, si stek, o oe e whaumaina le whi aua le atua. Si stek, o oe e whaumaina le whi aua le atua. Te mau le whaalinga su lua su fitu. Wa mai nei e Yesu le tala anga o le kalesia i lona taimi whaiu. Ai sau le taimi whaiu o le kalesia. Ua ita fo i le tā rako i le whawhine. O nā luatua i le o ia tau le taua mai lātou. Ua to toe o lana whanau. Whawhena i loa lana whanau. O e ua tausi poloa i ngā le atua. Ma ua tā ofi le mau i a Yesu Keriso. O le tala anga o le whiau. Le kalesia e mafu ai. Le autu. Le autu o le whiau. Si stak o oe e whau maina. Le whiau o le atua. Aisea. Ua whamatala nei e Yesu. Tala anga o le kalesia. Ua ita le tā rako i le whawhine. Ai le tau ma le whawhine. Aisea. Wa ta whea nei le whawhine. A wā, o le ale wha maoninga wa ta whea le whawhine. Wa tau le tā rako mai o to toi le whanau le whawhine. A ua le sosoani le whawhine. Tā tau le nā turo tina. E tala tama. A pisa lana whanau ma whanau se tasi. Fo i a inga. E le nofo le tina.
Ae sa ili atu le talaanga o le kalesia. Wa le iai le tina, o lae tau le taua, o le tārako mai o to toe o le whanau, a le whawhine. O le kalesia lea o tū lai mai nei, e whaau le taua ma le whiaua le atua. Ma fuanga na si stek, o oe e whaau maina le whiaua le atua. O la iai isi fo i lanu maisinga ngana, o lo la tau tū lai fo i ma le lefefe, e tusa ma le whaamatalaina i e sua le upo le valoanga. E i tale tā rako le whawhine, ai le tau ma le whawhine. Mea le si stek, o oe e whaau maina le ngā ruenga. O le taua whaiu, le tau nei le tā rako ma le whanau o le whawhine, si stek, o oe e whaau maina le taua lea, whaau maina le ngā ruenga lea, e whaau maina le whiau whaapitoa lea tua, nā lai ona toi tā ofi ma tā matangi e wha, ia le angi le whanua le sami ma la au. Aisea, o le taua le nā ma le whiau whaapitoa, ia wha mau whailonga ina, au nā lea tua. Me le whamai, Paulo Roma ono whai pasuma le toru, ai au tautu ina atu au tau i lea tua e pei o e wola na i e woti, mai atu ina atu au tau tino i lea tua, e whai maa upenga a le ami o tonu, le ka le sia o ao i ona i tu e fia. O atu ina atu, lau soi fua malo tātou wola, e ave maa upenga a le atua i le taua, e ave maa upenga a le atua i le whiau whaiu, i le whau maina o le whiau ma le ngā ruenga a le atua. Mea lea na wa, i loa lea mea whai mai leo Paulo, e feso e ono whai pase fulu, au soe, e feso o le toi upule nei, i au tau lotu te tele i le lii, ma le maa losi o lona mana. O la le mea lea wa, a mai ai le wha lotu tele ina i le apostolo, o Paulo i le kalesia, e te maua i whai upu ia muli muli mai, o le tau o le mea. E whaaloto tele le kalesia, i au tau loto te tele le li. E le whai ngō fie le taua. A o lo soi fua le atua. O lo iai lona mana whai vāvenga. E te maua ile maa losi si stek. E te maua ile loto tele. E wha uma le whiau ma ngā luenga le atua. Whai pa suma lua. I au tau. I au ofu au tau i ofu tau ato toa mai le atua. Ina ia mawhai. Ina ia utou mawhaia ona te te atu i tonga fiti ale ti Apollo. Whaafonga, whaalongo foi o ele kalesia. Ua, sau nei le whaalangaina o le alangaina o le whiau. E le sao le aveina o le whiau. O le tonga fiti. Ina ia awane i la aungaina le upumoni, ma tau tino le upumoni a le atua. Lea na whai mai ei leo Paulo. Ia ofu o tau i ofu tau ato toa mai le atua. Ina iau tau mawhaia ona te te atu tonga fiti ale ti Apollo. E la unga le upumoni ale atua. Ai mai o la unga ma whiau. E whaaleanga ina ile la unga ina o le tala le lei ma le upo ale atua. Tā ua le nā si stak ofu tau ato toa mai le atua. Nei whaase se ina oe. Nei tau fia ai oe. Mai lo tu la e fa uma le fe aua le tua le ngā luenga le tua wa vala winai me le fai mai fai pa sumal toru a wā tātou te le tau matangata le ka le sia si staki le lalolangi tātou te le o tau matangata ona yo tātou uso o lo fai mai ona yo tātou uso o lo fa le anga mai tātou te le tau mai lātou a oai le tau e tau tātou te le tau matangata a o le sili ma fai pule ma li o le pauliuli o le leila o langi a toa manganga leanga i mea oi le langi. Leanga leanga lea e whaasanga tau le tua malana whiau malana upumoni. Tātou te le tau wai matangata lea si stek ia wha uma le ngā luenga. Wha uma le whiau le tua. Aua ne o solo muli ina ua whaaleanga ina, ma whaalave tangata le upo le tua ma le whiau whapitoa le tua. O te mana tua ina ua, le tala le ia Neemia. Ina ua fo'i Neemia Jerusalema ina ua maua le tala, na e te sila fia le tala malama lama. Ua maua le tala ua sunu ina pā Jerusalema ma ua whaaleanga ina le ai. Tangi le olona loto mamanatu, e toi fo'i Jerusalema.
aisea, e toe ati pā o le a ai o le atua. Whai mai leo, whai pule lua ne mi ono, sau lea ia te au o le whiau a sane pālata mange semu, ua whapea mai, sau ia. I nā tātou whita iai ia ai, i le whanua launga tasi ono. O le ale mana onga, se i tā ofi le ngā luenga, se i poloka le whaia le ngā luenga, nā lai o na fo i atu ne mia Yerusalema. Ai whai mai, ia ne mia na ia i loa le lei le winga o le whiau. A ua lātou manatu e whaise mea leanga i atea. Tau te sila fia le aingo le atua. A o launga nei, a o launga nei, le whiau whaapitoa le atua, le toi whiau alofa le atua. I le whiau a ngelu e tō tolu le tala le lei e whaavavau. A ua tātou whaalongo foi. Ia ua alanga foi, nisi foi o whaelaunga. E leo le awala le ave le whiau. Mafo angana whai mai le apostolo Paulo. Ia o ofu o tau ofu tau a toa mai le atua. Ia tātou mawhai ai ona te e peti nei le ti Apolo. Le hale ti Apolo. E ite le launga ino le whiau. E ite wa alanga le whiau. Whai mai le whai upe tolu so ai. Ne mia ono. Ona o awina atu leo le sa vali a te ila tau o whape atu. O lo whai ai au le ngā luenga tele. Sane pālata nge semu mautou. Ele mawhai o na ua luatu. O lo whai ai au le ngā luenga tele. O tele mawhai ai o na luifo. Se ale mea tu uai le ngā luenga. I lo utu la fua i mā luifo ia te autou. Si stak. Ele mawhai o na tau fia le alangaina o le upumoni ma le whiau whai ua le atua o le toi whiau alofa. Whai mai ne mia i asane pālata mange semu mai la tau via ma lau whaalavelave. Se ale mea tu ai le ngā luenga i lo utu la fua i mā luifo ia te autou. Poloka ai le ngā luenga. Tau fia ai le fausia o le ngā luenga. Si stak e whapena le whiau whai ua le atua. Ua tā le taimi, ua uti le awa noa e mawhai ai, o na launga ina le whiau, whapitoa le atua, o le tala le lei e whaavavau, o le whiau a ngelu e tōtolu. Aua nei o tātou, popole le whaaleanga mai, le whaatau emu mai, e le mawhai o na tāu whiai, le launga ina o le whiau whai ua le atua. Whai mai lau ona le atua tu se salamo, lua fitu whai petolu. E ui lava ina tō la wapi se tu tau e tau mau. E le fefe ai lo loto. Aisea, e ui na si tia se tau ia te au. O te loto tele lava i lea mea. Wa le mawhai ona wha to ilaloina le loto le au auna le atua le whai salamo. Pe wha fefe ina, pe wha matauina o ia. Whai mai e ui ai na tō lau wapi se i tū tau e tau mau. E le fefe i lo loto. O te loto tele lava i lea mea aisea. Whai pu mua. O Yehova o lo malama lama ia. O lo uola tanga. O ai ea se o te fefe ai. O Yehova o le malosi ia o lo uola. O te matau ea ia te ai. E le mawhai o na whaafefeina. Pe whaamatauina. Le alangaina o le whiau whai ua le atua. Aisea whai mai le whai salamo. Oi ea se o te fefe ai. O lo soi fua Yehova o le malosi o lo uala. O te le matau ea i ate ai. E le mawhai o na whaafefeina le laungaina o le toi whiau muli muli a le atua. O le whiau whaapitoa a le atua. Le ala lea whai malitusio ngā luenga luas fulu lusu malwha. Le anganga lea o lo la unga i nā ili whiau le atua. Whai mai Paulo ai o te le manatua se tasi mea. O lo lava ola foi o te le nau iai. Ua le popole le au nā le atua ilo no ola. Se ia au wha uma lo mo e male oli oli. A toa ma le whaiva wau maua mai le li o Yesu, o te moli tino ai le tala le lei, o le alofa tu noa o le atua, wailoe Paulo, o lo whaatali mai no tanga i a te ia, i Yerusalema, ai whai mai ua tino ulo na loto, e leo popole lo na ola, tasi le me popole iai le apostolo, le fe au lea le atua, e moli tino le tala le lei, o le alofa tu noa o le atua, si stek,
O te manao ia iloa le lalolangi. Ia iloa le atunu pele o Samoa. Le mawhai ona tineia le anganga. O le alofa whai loa le whiau. Ma mori tino le tala le lei o le alofa tu noa o le atua. Whai mai Paulo o lo ulava ola o te le nau iai. Le popole le ola. Ai tasi le me popole iai le au na le atua. O le whiau, le whaiva, ma le whiau na au mai i le ali o Yesu ke riso sistek. O te tali tonu o le anganga le nā. Le sunga le teitai au au, wha malo le alofa i le atua. Wha malo le alofa i le atunu upele o Samoa. Po le alo la tau wita, o le alo la tau whai mai, o le a foi le ti ngā. Ai le mawhai ai, o na tau fia, o le toe whi au alofa le atua, ina ia mawhai o na saunia, ai si o tātou atunu. Samoa, i le aso e fio mai eilo tātou matai. Vaenga mua na le whiau, si stek, o oe whao maina le whiau a le atua. Lea lea whiau. Wha mau wha i longa au na le atua. Le ala lea o wha longo atu i Samoa a o. Me vesi ai le atunu o na o le whiau wha pitoa le atua. Tā ofi mai le TV e le palemene mai lātou. Ai le i mawhai o na tau fia ai. I lātou wa lātou fili e usita i le upua le atua. Ma wha mau wha i longa ina ai i lātou o au na a le atua. Vaenga mua nā le whiau. Vaenga lona lua sistek. O lo tiute, tau le whiau a ngelu to tolu. A toa ma le whiau a ngelu lona wha. O lo tiute le nā sistek. Tau tino le upumoni a le atua, tau le whiau a le atua. Le ala lea le whaalinga le sulua sufitu. Ua ita le tā rako le whawhine. Whaonga ina mua. O nā luatu wai lea o iai tau le taua ma i lātou o to toe o lana whanau. Sistek o oe e te tauina le whiau a ngelu. A lele ua ita le tā rako le whawhine ai le tau. Ma fuanga foi le nā, tātou te whaalongo ai ia i lātou mai le kāle sia tele. E whaitaita mai le launga ina o le whiau. Ai le whaumaina. Sistek o oe e tauina le whiau whaaptoa. A whai wala tau le mawhai, ona tau tino le manu whiai, ona o le vā le lei, wa popole le vā le lei ma le atunu, wa popole le vā le lei ma tangata, ai a le vā ma le atua, ma fuaanga nā sistek o oe. O oe te laungaina, o oe te tau tino le upumoni le atua. Leo lo tauina nei. Ele kalesia sistek. Mai lava i Samoa. E fa solo mai ni usila Australia. Ma le malo tele i Amerika atoa Hawaii. O lo laungaina ai. Ele kalesia sistek. Ai sea o lo tiute. O lo tiute mo lo wala wina. Whai mai tuso sa ka lia walu suma leono. O mea nei tau te whaia. Ia o tau tala i upumoni o le tasi mai a wha masino i le wha maoni. Ma le wha masinonga i le lei ai o tau whai tutoa. O la le mea le tau tino. Le au mai le au na le atua. O mea ia whai mai le atua. Le ka le sia. Tau tala i le upumoni. Speak ye every man the truth. O le upumoni e te tautala ai sistek. O lo tiute lea ma lo whaiva. Tau tino le whiau a ngelu o tō tōru whaalinga su whawha i peono. O mau e masani a e sila mai ai. Talu ai ua whai mai e leo se tala le lei le whiau a ngelu o tō tōru. Whaafonga mai lela au whaitawina. Na uloa foi le tasi a ngelu o lele tau loto inga o le langi. Wa ia te ia le tala le lei e whaavavau. E ave fea le tala le lei. Fola atu e no nofo i le lalolangi. Ia tinu uma i tu a inga. Manga ngana ese. Ma fuanga lea le ka le sia sistek. Ao i le lalolangi. Whailo tiute. Tau le whiau. Whaapitoa le atua. Lea si sila iai le whaiupe fitu o whaape atu. Male leo tele. Ia le ufi le whiau. Ia le aveina
whaala mole ni upu. Aia, tau tino le solo le tamaloa, tau tino le upu moni. Ia utou matatau le atua mawatu ia te ia le viinga, a wa o mai le tuaso o lana whaamasinonga, ma ia utou wifo i le na whaia le lani, le whanua, le sani. O la le whiau lea, whiau muli le atua, le whiau angelu to tolu le ua sau le angelu mua. O le whiau o le sāpati. Aisea, e toi whafo i le tangata, e ifo i le atua foa. Wa ese le atua wa ifo i ai, le atua lea, o le atua e ona le urua yaso, o le whailonga le manu whiai. Lea leina iei le aso sā le tausi nei. A o le mana onga o le whiau, si stek, tau tino, tau le whiau. O lau tiute, aisea, o le mana onga o le atua, ia toe foi le tangata e ifo i le atua na whaia le langi, le lalolangi, le whanua ma le sami, o le atua foa. Whai mai le, whiau angelu lona tolu, mai aise e tasi e ifo le manu whiai, ma lona whatangata, ta lia le whailonga i lona mua au, e inu lava ia le toa sao le atua. Si stek, o lo tiute lea, o le tau tino le upumoni, la unga le whiau angelu e to tolu, whaalinga suma le valu whai upe wha, wa iei le angelu lona wha, wa whaalonga foi le tasi leo mai le langi, wha pia mai, lo unu ue i autou ese ia te ia, ina nei tofu sia foi outou i ona mala. La unga ina o le whiau angelu lona wha, wa wha popo mai. O le angelu e sau sao mai le langi, ma sau wai le vala au. Le vala au le nasi stek, e te launga ina, ma fola ina, ma wha manatu le atunu o Samoa, ai maise o e ua ta whea atu, ia o onga wha pau. Lea ua tausi ai le aso sa i Samoa, lo unu ue, i autou o ese. Si stek, o lo tiute, tau le whiau. Whiau a le atua, le whiau whai ua le atua, le whiau angelu e to tolu, ma le angelu lona wha, aisea, ia saunia tangata, ua uma le taimi. Ua uma le taimi. Ma fuangana le vaenga lona tolu, a o launga ina le whiau a le atua, sile le vaenga whai, si stek, tato uo ma utou. Tato uo ma utou. A o whaalongo atu, i Samoa i New Zealand, o le nei fo i sa pati i to tonu Australia nei, o le a whai ai se sauninga o le papatisonga, e papatiso i na ai se tasi au na le atua, ua tū ma le fefe, e usitai le upumoni a le atua, o ai le au na, o le whaife au, mai le ekalesia e whakasa, ma le whalitua ma le ainga, o le sa pati le nei, e osi whea ngai ai ma Yesu. Ma o lātou tau tino ai e tutu mo le upumoni a le atua. Ma fuanga nal vahenga le alona tolu. Si stek tātou wō ma utou. Aisea, le vahenga muli. Sakalia valu whai upe lusu ma le tolu. O lo whapea ona whetalai mai o Yehova o au. O ia o naso e tango atu ai tangata e to tino nga fulu ainga ngana uma onu ese. Lātou te tango atu lava i le pito ofu, o saiu tā ma whaapea atu, tātou te o ma outou, a wā o mātou whaalongo, o lo ia te outou le atua. Whai mai le whionga le atua, o ia o naso. O aso e fōi ai le nuo le atua ma le tāwhianga. Ma wa ai e tangata o neinu, o tangata nei o le atua. Whai mai leo le lātou tau tinonga, tātou te o ma outou, a wāua mātou whaalongo, o lo ia te outou le atua. Whapē nā le whiaua le atua, si stek. O nei o tātou a inga o e, wa fili e usitai le upumoni a le atua, na lātou whaalongo i lunga o le TV, ua tau fia le palemene. E le aise turi manu o Samoa, e le isi la fia ma whaalongo i le nātala. A le ale tala na tā ua ia i lātou. Na tā ua ia i lātou. Le upumoni a le atua. Na tā ua ia i lātou. Le sāpati o le atua, o le whaamau whailonga a le atua. E whaamau whailonga i nahi au na le atua. Whai mai le tusi o whaalinga i o lātou mua aulu. Whai mai lea o le maua i lātou. Tātou te o mautou.
Wa foi mo le fia le ka le sia wa. Mai la to foi o lo fa fonga mai. Na ola mai tonu le ka le sia e fa kasa. Pe tai na ua malama mai loa le fina ngalo le atua. O le mafua anga nasi stek. No sau ai. O tele sau ono le lotu. Ai na o sau ono le atua malana upumoni. Le fai mai ai le fionga le atua. Tātou te o mautou. A wawa mātou wha longo. O lo ia te o tou le atua. Fai pue tolu. Lo wha peon whetalai mai o Yehova. O Yehova le atua. Wa o fo yatu siona o te mau fo i tu tonu o Yerusalema e ngō Yerusalema o le ai wha maoni. O le maunga fo i o Yehova o au e ngō lea o le maunga pa ia. Yerusalema wha lea nganga o le ka le sia le atua. O lona lau mua o le upumoni ma le tala le lei. Ai whai mai le upa le atua o te mau ai. Ai sea whai mai le whai upu o le a ai e wha maoni. City of Truth. City of Truth. O le a ai wha maoni. O le ka le sia o lona lau mua, o le upumoni a le atua, whai mai le atua o te mau foi. Mai, i to tonu Yerusalema. Le ala le nā, wa fia o mai ai, tangata i le ka le sia le atua, aisea o le a ai o le upumoni. Ona o le atua malana tala le lei. O le maunga pa ia o le ka le sia whaapitoa le atua i lona taimi whaapitoa. Whamai whai pe losu matasi o atu tangata o le tasi ai o lo whaapea o maia. I nā tātou oe whaalau le lei le fina ngalo Yehova. Ma sa ili a Yehova o au. O te alu fo ia. O le whe au lea i tutonu o le ka le sia. O le whe au lea ua la ngona i tangata le alolofa i le atua aisea ua soli pala nei e le tangata le whailonga le atua au au stai atu le whailonga a le manu ai o le urua yaso po le asa aina ua latou whaalonga whai mai le fionga le atua o mai tātou oe whaalau le lei le fina ngalo Yehova sa ili a Yehova au o te alu fo ia whai pue valu o te au maina i lātou le upu lea le atua. Au maia lau whanau, o te au maia lo nu, lātou te nonofo ai tu tono Yerusalema, e whaifo i lātou mo nu. E whaifo i au mo lātou atua. Whai i lea, whau maina o le whai upu, i le wha maoni, male ami o tonu. O la le wha maoni, e te wa aima i sirisile le wha peotania. Whai mai, I will be their God in truth and in righteousness. O le nuu le nao le atua. Ma fuanga na, si stak. Na ma fua no sau. Ona o le atua malana upumoni. Ona o le fe au whai ua le atua. O lou tau alanga ina whai mai le o le atua. O te au maina i lātou. Le ala na. Wo mai ai. O e le soifua mai tonu o le ka le sia so fitu. O lo tau sia le memoni. Ka le sia so fitu Samoa tuto tasi. Whaalonga tu Samoa, o lo paptiso ai ni pule a onga. Se tasi fo i o afio anga, o se na whaima whaamasino le malo, papatiso fo. Ai sea, whai mai e whai fo i lātou mo nu, e whai fo i au mo lātou a tua i lea, i le whaamaoni po le upumoni, ma le ami o tonu. Mea lea si stak. Tātou wō mautou, o le anganga le nā. O le mana onga na, o i la tau na whaalongo i le whiaua le atua. Sa o tala noa, i se tasi le nei mai aso, pili mai Samoa, se tasi o whale tua le au whai ngā luenga. Ma longo mai, o lo o tā pena la tau i le papitisonga le sāpati le nei, o no nisi o ainga, o uma nei le vevesi lea iai, a lo o iai pe i lunga o le YouTube, ia po le Facebook, ia le fe au fa pitoa lea na alanga ina i lungo le TV. Wa uma la le vevesi. A olo iai pea i lato. E le i fi le mui o lato loto. Le upu monia le atua lea sa la ungaina. Tala noa mai leo le tina fale tua se tasi o le au whaingalua.
o le sapati nei. O loo ta pena ai le papatisonga mo i lātou nā. Mafua anga nā sistek. Mafua na o mai tangata. E le ona le lotu. Ai ona o le upumonia le atua. Ona o le atua malana tala le lei. Sistek tātou o mautou aisia ua mātou whālongo. O ia te outou le atua. Fe aua le nei sapati ala le sona. Sistek wha uma le fe aua le atua. La le fe au. O le fe au le sapati o le atua. Wha mau wha ilonga ina au nā le atua. Vahenga lona lua o le sona. Sistek o lo tiute tau le fe au a ngelu to tolu. Ma le fe au a ngelu lona wha ua wha o popo mai ilona taimi whai. O lo ua iai le wala aua le atua. Ina ia saunia tangata uma wa uma le taimia le atua wai faitotoa le toe fio mai o lo tātou whaola o le matai e ana le ngāluenga sistek tātou woma outou aisea wa mātou whalongo o ia te outou le atua e ala le upumonia le atua mafuanga na sistek mafuanga na le atunu upele o Samoa. Po le ale fai tio, po le ale le faa ti ngā ma le tau faa matau, ma le tau wemu ma le anga mai. E le mawhai o na tau fia, o le tiute na wala wina i le kālesia. Ina ia launga ina le whiau. Sau ni ai si o tātou atunu u Samoa, mo le langi ma le ola e whaavau. O le mau au tū ua wha pe atu le angelu, au atou te wha leanga le whanua po le sami. Po o la au, se ia mātou wha mau whai longa au nā lo tātou atua i o lātou mua aulu o le au whai o le sāpati o le atua. O le au tu o le au mai le sona i le nei sāpati le ka le sia au. Sistek e le o toi umi se taimi o le au. Le au a lofa le atua. La le au. Wha mau whai longa ina au nā le atua soifua i o lātou mua aulu o le au o le sāpati. E le isi la fia le taitai au talavou, sunga a pasta foa, vai luanga. O le a tupu mai ni whaafita uli ono le au whaapitoa o le sāpati o le atua. Na tā pena mai le leo tai au le tausanga ua mawai. Ai molo si la fia si stek, ma le atunu o Samoa o lo mai mo mai. Wa alu le nei masina, o tātou whaalongo i le launga ina o le au whaapitoa le atua, le sāpati o le whailonga le atua, le anga o le au lena toi tā ofia i le atua matangi, ma tā ofia i le whaaleanga ina ma le whaumaina o le taimi. Se i wha mau whailonga au nā le atua. Au o mai le taimi wa tutupu ai le vesi ma tūlanga wa tūlai mai i le tāu fio le au. A o lo o launga nei, mai le leo tai au, le au o le wha mau whai longa le atua soifua. Mea lea le kālesia, o lo tai mai le atua le ngā luenga. O lo wha tonu fo lau mai le atua, o le kālesia sistek, i lo wala wina wha pitoa, ai le o toi umi se taimi, mo lea au alofa le atua. Mea lea le kālesia sistek, ia wha loto teleina, ma ia whaatumuina i tātou i le alofa e mawhai ai o na whaatino lo whaiva mō tātou tiute i le au ma le ngā ruenga a le atua. O leo whaia le tātou tutana. Lo mātou ta mai o i le langi. A o muli mai o le au whaapitoa i le launga. Wa mātou whaalongolongo i le ao ina o laua fionga e ala i le sona. Mātou te ole lea i la ua fia ua uma le vaenga le tangata. E le i ato atoa le atua. A ua mātou wha moe le mana o lua nganga pa ia. E wha ato atoa ina i loto o mawhina ngalo. I ta ele o loto mā nganga e le ngata i tutono lau e ka le sia sistek. Ona o le au wha pitoa. Ai maise, se ta mā se tina o se uso se tua whawhine. Le atunu upele o Samoa, wa mātou mōli mawina whaatasi lau a fionga i le nei tai au. Whaamanuia lau e ka le sia o ao i ta whaifia.
mai lava I lau na te itai se I o lava I se waititi. Ta mao la mātou te talo ia whaateleina lo vi inga. Ona o lau wala au pa ia I le soifua ma lo mātou wola. Ai mai se ia saunia I mātou mo le nā whaamoemoenga I le aso e te awhio mai ai. I le langi ma le ola e whaavavau ta mao le te talo lea e ala Yesu I lo suafa ua mātou wole ma whaafetai atu ai. Amen. Tula tā ua le nei, o le aoina o tātou taulanga ma sifuluai. Wana watu ma le whaaloalo I ti akono, mō lātou tiute whaatino I le nei sāpati. Pē whaoa e le tangata mea le atua, a outou o outou whaoa o mea. A outou whai mai, ni a e au mea o mātou whaoa. O outou whaoa me sifuluai a outou mea, a toa mataulanga. O matuafa whanoina outou o le nuu malawa, a wau o outou whaoa o mea. Wala watu le awhia, tātou tūlai whātasi mō le whāpaiena o tātou taulanga ma sifuluai. I nā au maia me sifuluai au tau mea umalawa I le whale e tua I mea. I na ia iai me ai lo whale, mai au tau tofo mai ai a te au I lene I mea, wa wheta lai mai ai e o wau au. Pe o te leto ina pupuni o le langi mo outou, masa sa atu le manuia mo outou, ina se ia sirisiri o na teli. O le a tātou tāna. Lo mātou ta mai o I le langi, ia fo I pēa le vi inga I la wa fio o le atua. O le pule au I mea umalawa, e mai lava I le malu pēa ua o fonga le moana, se ia pā ia le vau puanea, e a lau wa fio lava lea. Na pānoa ese lau e ka le sia, Māsu popongi fe au ma ngā luenga, I tiute ma whaiwa I le nama yaso, wa e whamanuia I o lātou a ao mau mātou lima, e ala I le tamau a inga. Ona mātou wole lea, e pei o launa na e whetalai, ia whapea lava na e whaia I lau ngā luenga o ao, I mata ngā luenga e fia, a inga taitasi o lau ngā noenga I le lalolangi atoa, ia iai lo manuia. Whapa ia, ma whamanuia I taulanga ma se furuai, a wale anga I luma o lau fe au ma lau ngā noenga. Whamanuia I lau ngā noenga o ao, whamanuia I te akono o lau tauri maina,
Ma whaatinoina o lātou tiutele nei tai au. Ai maise o lau au auna. Wā whetu i ai lau whilinga. Mō re whe au whapitoa le nei sāpati. Ia te o he pēa louvi inga. Ai aua lava ne ia te i mātou. I lou swafa Yesu. Wa ole mawala au tuai nei. Amen. Le mua na o fia whawhelo i atu le mamalu le kalesia il nei tai au. Ao le whaia lau whawhelo inga o te fia o mai nei upu mai le fionga le atua. Tei nai tātou. Na o sa iri a te i lātou se tangata na te atina e ina le pā. Ma tū le meo o le petia i o uruma mō le nuu. Na ia o wha umatiai ai o te le i maua lava. I whōringa mai o se mea o tā ua mai le atua o se mea na muna o mia ai le i maua. O le nei la fiafi, a nei tai au, ia o te whaafitai le atua o le a vel nei whilo inga. E le nei tai au lon sapati. Tātou te whalongo ai le muna o mia le atua o i tātou lana whanau. O mono whawhilo i atu nei tula o le sapati. Lau sunga te tai au au, Pastor Willie, ma le ainga. Ia ai mai se fo ia le mamalu. I leo whai ngā luenga mai lava i te taimta ngā luenga. Whai whe au. O se o lava le tia mai. Whawhilo i atu ati o tōru nei tai au. Ia lenga te lea, ele whangaloina le mamalo le kalesia. Mai lava le pole i mātū i Alaska, se o atu le pole i saute i a Christchurch. O te whawhelo i atu i ate o tau malava. Mai e mātutua, se o lava le whanawiti. Whawhelo inga le mo tātou nei tai au ma le nganga whawhitai. I le teita inga le atua lo o tō soi fua ma lo uola. Ia ua mawhai e ona tātou au lia mai nei sa pati i lona anga le lei. Ia ole a te ngai tātou, ia male pese, ia ona whenga i lolea male tātou sa ninga. Go
punong mai o tau wala o whaila tātou talo. Lo mātou ta mai o le langi, whaavitai lau a fio no nei awa no tā ua o mātou whaatasi ai. E le ngata ia i mātou nei tua le lau langi, ia wawea fo nei sauninga mea mātou te whiwaa ia iai. Nisi o mātou uso lo sara lau, i lei tū ma lei tua le lau langi nei. Mātou te avatu ene mātou whaavitai a te oe, o no lo wanga le lei o mwhaiona mātou maua le nei sa pati. Talo lau a fio le li e, ia e fiso soani mai, whaamatala le whiau le nei aso, ina ia o ngaia i mātou tai tō tasi. O le mātou talo lea ma le o lenga i o luma le nei tai au, i lau suafa Yesu o le mwala awa tuai nei. Amen. Whai mai le au tu o le tātou ma tā upu le tai au nei. O le atua lo tātou whaavai mau. O le atua o lo tātou whaavai mau. E whauringa mai, e iai se mea o lo sila fia e le atua, wa laion au maili nei, au tū tātou te whaalongo iai nei tai au. O le atua o lo tātou whaavai mau. Ai se au au mai el nei au tū whapene. Ono le fo fetalai ngā Yesu le māteo lua su whā, lua sfulma le whālo na whai upu. A wāe tutu mai ke riso pe pelo, ma pero feta pe pelo. La tau te whaia o wā venga e tele, ma whaai longa te tele, e whaa se ai. E ua filifilia, pe a whai e ma whai ai. O tau tino mai e lea tua, ma ua mai ei le au tū lea, e tau mai a te oe mau, e iei le whaavae mau ai. A o lona winga, e iei le mea tū lai mai, se taimi o luma, e mai se taimi o tātou iei. Whamai a, e iei pero feta pe pelo, ma kero hiso pe pelo, o le atu tū mai e whaia vāvenga te tele, ma whai longa te tele, e wha se ai, i lātou o e ua filifilia, pe a whai e ma whai ai. O le vaenga muni muri al whai upu, e tāua ia tau, pe a whai e ma whai. Ai se ale atua, la tātou whalongo pe mata e ma whai pele ai. Ioane o lom tā upe sifuru al whai upe lua sumale walu. O te avatu fua i le ola e whavavau ia te i lātou. Lātou te leoti lava e o le whavavau. Leoti. E le ma whai e se tasi, o na whao ia te i lātou a ilo urima. E le ma whai. E le ma whai e se tasi o na whao ia i lātou a ilo urima. O lona winga, ua mautū le whawai. O ai, o le atua. Aisha, ua le ma whai. Whamai pe a whai ma whai ai. Ha ua tali le atua, e le ma whai. O le tātou mau, au tū o le tai au nei, maua lea i le Timoteo lua lom tau pe lua lom whai pe sumaleiva. O le whaavae mau o le atua e tū lava lea. Ua si la fia e ia ona tangata. Iau ese male ami o le anga o e tau le suafo i o Keriso. Maia o le whaavae mau o le atua e tū lava lea. O lona winga, ua tau mai nā, e le aise si whaavae siri o le tāua, ma mausali e pei o le whaavae le atua e tū mau. E le ma whai lava e se tasi, o na whaangai o ia. Ai mai e ma le si vaenga, whamai, e si la fia le atua on tangata, pe a whai e tū mau. To e sau ma le vaenga muni muli o le mau, ia o ese ma le ami o le anga o e tau suafo i ova, po le suafo i Yesu. O le warning, po le lapita inga muni mori. Aisha, o si la fia le atua le taimi o tātou iai, e leo se taimi whaingo fie. E leo se taimi. Ai mana o mia le atua le whaavai o lo so i fua ma lo wola whale nganga. O le atua e mau ai. Lei seisi. O le vaenga mua tātou launga. Mua. Ole whaavae e mau. Ole whaavae e mau.
Nā le wingo lea whaupunga. I seia lua sumalewalu whai po sumaleonu. O le nei o lo whapeona whetalai mai o le li o Iova. Whaauta o te tuu i siona le maa e whai ma whawai. O le maa ua umo na whaataitaina. O le maa tuli manu tāua. O le whaawai ua mau. O le whaatua tua ia teia. E le popo le lava. O whetalai le tua i le nuu lea o Israelu. O tangata whaatawemu. Wana nofo ma ua lātou le ilopo le ane mea whai. Ona maila o lātou taitonunga. Whamai, ua umana whaia ma o sia le mātou whea ngai ngā maleoti. O lea fwoi ua toi whai le whea ngai ngā maseori. E fo linga mai, ua le ai se wha moe moe. Ua le ai se wha moe moe. Ai sia, ua mamao ma le wha vai. O le atua. Ua mamao. Ua leo toi maua le maafutanga. Ai sila le atua, ma le alofa i tangata o Israelu po tangata i Jerusalema, o e whaatau wemu i lea mea ma lea mea, a ua o le taimi la ngona ai wha fitauri. Pa mai ua umana whaile whea ngai, a oti a oti. Se ori a alu al tunga mau alu, o le hai. Ana wha mai lo le fio ngā le atua, o le nei. Whaauta, o te tuu i siona le maa e whai ma whamae. O le maa ua umo na whaateitaina. O le maa tuli manu tāua, o le whaavae ua mau. O le whaatua tua ia teia, e le popole lava ia. Le manatu popole sa iai le nuu. Wha atua tu vale ina, o le aisi wha moe moe. Ai whamai le tua, o le maa lea ua au mai, ua au whaatuina siona, o le whaavae maua lea, o le whaatua tua iai, e le popole lava ia. O le olanga o tātou, o le olanga popole, pole vale. E alena popole, ua alu ese ma le whaavae, o le atua. Ua alena tātou popole, ua e manatu mo manatu, iau lava manatu, ai ngalo ia te oelo o soi fua le atua, o le maa tuli manu he tāua, o le whaavae ua mau. O le upo Iesu. Ma te io surono al whai po suma le malu. Au whewha Iesu mono na uso. E o atu i Kaisarea Filipo, whesiri Iesu lo na uso. Ali ie. O lea e hesu tau ilo o a upo tangata i ate au. O hai au. Ai whamaia e lea uso. Whamai o oe o Ioane. Whamai o oe o Elia. Whamai o oe o se tasi ala au perfeta. A o tau la. O la sau tau ilo ia tau. Fai mai pe telu. O oe o le alo, o ke riso le alo le atua soifua. O oe o le ke riso o le alo le atua soifua. O le au mai a whaapito o oe o ke riso, au au mai ai o le alo le atua, au ai le tali tonu iutaia o Iesu o se alo le atua. Au au mai a toe pe teru ma le mauti noa le lei, e mawhai e Iesu o na tu whaatasi mea uma, ina ia mautu le wha moe moe, ia po le wha mai, ua iai. O le upula Iesu na whai a Peteru, whamai Peteru, o te whai atu nei au ia te oe. O Peteru oe, o Peteru oe. O te atia e fo i lau e ka le sia i lungo le nei papa. E le ma whaia, fo i e whaidu to o se ori, ona manu malo iai. Peteru lea na whai mai Iesu o Simona Paiona. Ai whamai whaupunga a Iesu. O te atia e fo i lau e ka le sia i lungo le nei papa. O whetalai Iesu o ia o le papa e whaavae ai lana e ka le sia. E atia e ai lana e ka le sia. O le papa e mausali. O le papa e ola, o le papa e tupu, o le papa e fua mai.
tātou vai ai. Mai o te whaavaila e ka le si e lunga o le nei papa. E le mawhai e whai to o se oni. Ona manu malo ai. Ai sia langa o le whaavai ua mausali. O Yesu o le papa o le whaavai ua mausali. A oina fausia e ka le sia mati nae. A pipi ai. O lona winga e oina ola ma tupu fua mai. Pe a pipi ai Yesu. O ia, o le papa, po o ia, wa vea ma whaavai, o le ekalesia. Fa me Yesu, o te whaavai la ekalesia e lunga nei papa. O lona winga, e ese ekalesia, a le ekalesia le fa me Yesu, o lana ekalesia. Fa pe feona e loa le ekalesia. O le ekalesia iai o na vaenga e tāua, e loa savali le ala o le atua, e loa whaalongo le me whamai le atua, e usi usta i whatonunga le atua, e o lava le tū la whono le atua, e tausi mea uma o iai. Mea uma o iai le tū la whono. O whamai o Yesu, e le mawhai lava e whai to toa o se oni, o na manu malo ai. Ai se alanga e ola. E ola. E ola pea se io nai tuai loa le leile atua. E fua mai whawhea, e fua mai ai lea nganga o lea lofa, oli, file mu, on sai, mata lofa. Mea uma ia, e wa aia e fua mai ai, o le matau lea atua, o le ono sai. Mea uma e fua mai. Ai sea, langa u whaavai lunga le papa e ola, o Yesu Keriso. Mo le kalesia fo le kalesia fa pitoa na fio mai ai ke riso e maliu ona orlana e kalesia. Maliu ona orlana e kalesia fa pe fera le kalesia. Fa pe fera e urfale le kalesia. E tele no fua e oso iai. Vanga na le tangata wana sila fia ma wa oifo lona loto ato toa lona tali tonu ile tua ma salamo. Ona wa whaileo na urwhale iai, whape whea, i le awala Yesu, Papa Tiso. Alu i le tunga mau, so a vai a peo na aluifo Yesu lon tunga mau, ma toi tū mai. E whape na fo, na aluifo le tangata urwhale, i tono le kale sia. I le vai Papa Tiso, toi tū mai o tangata fo, wa ustai. Wa i loa awala sa wali ai. O tali tonu le fionga le atua. So se me fai mai ai e ustai ai. Ai sa langa le kale si e whaavai lunga le papa e ola. E le mawhai e se me tasi e o lava i le oti e le mawhai. Ona tau fia tangata. E whaavai ai Yesu e mau. O le whaavai e mau. E whaavai le whamai le apostolo Paulo. Ko nito mua lona mta upe tolu. Whai mai. A wale au whainga luanga i mātou whātasi ma le atua. O outou o le whātuanga le atua outou. O le whale o whai o le atua. E tusa ma le alofa o le atua. Na fo ina mai a tau pei o se outu o tu funga e poto. Na outu o le whaavai o le tasi fo i o roa atiae. A ia tai tasi ma whaai tete pe whape feo na atiae. O tau tala le apostolo ngā ruenga a whai. Te fina wa i tangata i Korinito. Manatu isi o Apolo e manatu isi o Paulo. Whamai Paulo o auna toina, a Apolo na whasusuina, o le atua na whatupuina. E tofu ma ua ma le taui mai le atua. E tofu ma ua ma le taui mai le atua. A o le whaavai, ua umana tuina, o ai le whaavai, o Yesu le whaavai. Whamai o le tasi fo'i o loo. Wa tiae, aia tai tasi ma whaai tete pe whape feo na tiae. Mana o mia le apostolo e tau mai ua uma na tiae le whaavai o le kalesia. Ai a whai o iai sesi o loo tau ma whai na i toi a tiae sesi wa ai ma le whaai tete. Wa ai ma le whaai tete. Pe whape feo na tiae. Ai sea, a wae le ma whai ai se tasi
ona toi tu seisi whaavai lunga o lewa umana tuina o Iesu le ke riso lea. O le whaavai na o le kalesia. O le kalesia whamaile Iesu o te whaavai foi lau e kalesia e lunga nei papa. O le kalesia a Iesu e whaavai lunga le papa o Iesu. E le mawhaia e whaituto o se ori o na manu malo iai. Le kalesia lea pe ona o tau atu. E le tutusa uma e kalesia. Ese. O le kalesia la tau te tau sia mea umolo il tu la fono a toa ma leo perfeta. Le kalesia nta ua Israelu yaso muwae. Ma leo perfeta a toa ma leo hosi taulanga o le kalesia vavai. E kalesia vavai e le tutusa. E le tutusa e le whainao il whaiutaia, a e o e tusa le fionga le tua. Tausi mea umo i e tu la fono. E whainao whapea tu nei tae au. Le kalesia, o oe o le kalesia vai. Aisia, langa e tausi uma e mea le tu la fono. E o lava il sapati o le tua. Tausi ai. O le maale nei. Na whaalea o ngā ina e o tau te funga whaifale. Wa avea ia maturi manu au pita o lunga. E lea i fo se tasi wa iai leola. E lea i lava se tasi ngoa. I lalo le langi. Wa fo ina mai tangata e mawhaia. O na whaola ina ai o i tātou. A whina wai. Ia tangata e winga le kalesia. O na whai mai lea o le apostolo Paulo. I le tusile o ngā ruenga. O tau tangata i Jerusalema. O tau tangata i Uteia. O Iesu nā. Leana o tau whaasata roina. Ma tu i lalo le tunga mau. Awa toi whaatū mai e le atua. Aisia, e sora mafuanga. Ioi, o lea. A wale ai fo i se tasi wai ai leola, e le ai lava se isi ngoa i lalo le langi, wa fo ina mai tangata e mawhai ona whaola i nai o i tātou. Wa toi whaatū mai e le atua ke riso, o le maa e whaavai ai le kalesia, e toi whaatū mai ke riso, ina ia vea oia, o le whaola o tangata uma. So se tasi, so se tangata, sala mōma whaatua tua i le tua, wa a vea lava Iesu, o ia, tātou te ola ai. Aisia, ana le whaatu mo i Iesu, o le ala tātou wha moe moe. E le eis wha moe moe. Wa tasi nem tā upe ita te le ai utaia o Iesu, toi tū mai. E le eis e toi tū, o lātou le te tonu. A le iloa i lātou ma lātou ma whau le porokalama le tua, na toi whaatū mai Iesu, ina ia vea o ia ma whaaola i le ngata i lātou, a i lātou umalawa o e whaatua tua i a teia. Aisia, o lo o langa ma lo o langa whakersiano, ia whaavai lunga i a Iesu. I do tono le kalesia, ia whaavai a Iesu. Tātou te mauai. Le ato toanga o mea uma i le mo whaia se tasi o nā vesea mai tātou. Po a lawa whaase. Po a mea o lo tau mo whai le li o laulangi le peti elu tātou o langa tau mo whai le tua e le mwhai. Whaavai lunga ia Iesu. Maenga longa lua tātou sauninga. Maenga luna lua. E sira fia le atua o tangata. Sira fia le atua o na lava tangata. Ina ua a vea sauroma. Tupo Israel. Nā lātou malanga atu i ka nana. Maua a ai e fitu. Hona whamaile o lātou wō. Wa tufa ai nei whanua, tufa jo tonu o le nu. A watu e ima wha masino e whase lau lima, spulu e la vea ima Samuelu.
O lātou no nofo mwai atu le mātanga o fie o le tūlanga o iai le no o Israel. Ai pangalea. O le taimi lava nāna whapea tua Israelu. Se o mātou mana na o sa mātou tupu. Mea i tele na whaia le atua, mea wafua ai mai le atua ia i rātou. O lona mālosi ma le mana o le atua, ai umana e mai se o fia whaiso mātou tupu. A whea le tupu, na mā futa whātasi whaavae le ainga o Israelu ma le atua, pei o le tamā malana whanau, ai pangare whaavae na mausali, na le mawhai se mea na whaangai o ia. A ua o nei na manunu whaavae, manunu whaafea. O te ena le atua, ai manao e whai me manao iai. Mātou te manao so mātou tupu. O i tā lofa. Le alofa o le atua na ia whai ai mea uma, la vea i mea uma, ma wha malosi mea uma, fua ina iai mea uma. Se ia o ina malosi malelei, ai uma ane. Mua manao e sui. E le itali tuari maina le atua. Nai una sui. Aisha. Fai le me manao iai nu. Fai. I kalesia. Lo a inga i la whatua tua. Tasi lea a wala. E malepe e le whaavaio o e maa umalea tua. Taimi tātou te mau ai mea li tino. Taimi wai ai o lima ni mea na e manao mia. Taimi o e mau se ngā luenga i tele sona tongi. E una e whapeifo le ai walava lea. Te le toi lotu. O lea walo e whaila ngā luenga lea. Te musu e tiai. Le winga na o ia Israel wa vai le tele o meo whaia lea tua. Ona musu ai lea au nai lea tua. A le whablave. E le iloa Israel, o la tau na filifilia sau. A o lai soi fua lea tua. Fai mai lea fai opo e lua, ngā luenga lea su tau fai opo e lua su lua. Wana ave e se foi a teia. O na whaatuina le e ia o tā vita, e fai malatou tupu. Wa ia mori tino foi a teia, wa whapeane. Wa o maua tā vita le atali o Iese, o le tangata e tusa malou nei loto, na te whaia o mea umalava o te manao iai. E whaoringa mai, wa lewa ngā lua sauro, fast food tau sanga o vea matupu. Ai sila le atua, le sila le tino pero tangata, ai sila le atua le loto, sila le atua le loto e wha le tonu, wa amata na sa ili le atua. A o nofo ilo na mamalu, a o lifo le tamaitite whawhanga na mamoe. Sawa ai iai, ma sila iai le atua. O le ali mamalu sa iai, a vese, aia, a mai leo mamoe. Tai nu o le atua. Aisha, whaatuina, whamai wa o maua, tā vita. Wa o maua, rona winga, wa lewa nei loa. Whape whia le teimi nei, le ka le sia, tātou umo whaafunga mai nei tai au. Wa au mai e le atua oe maa uso tono le ka le sia, whaavaelo so i fua mara wola ia Yesu. Whaavae. Ai a whai le mauro whaavae malo whaavae ia Yesu. Aua ne e popole se me tasi leo langa nei. Aisha, o loo so i fua Yesu. O loo so i fua Yesu. Ai a whai tātou te le whaamaoni ma tu maure whaavae. E ele aso a vese ai oe le atua e mai lista ngata i nofo lonu fua. Leo onga nā mo oe mau. O lea tua so i fua na sila fia mea uma, a whai tātou te whātamala, a whai tātou te whāpeifo, tātou tangata mautofi, maualunga, tele mea wa iai, o lea awalu ese, o lea au nofo i o tele toi sau, whai mai lea tua, a vese la oe, a mai lea nofo i lo nofo. Whapenale mea wa whaia ia sauro,
A ve ese sauro, ai mai ta vita no fai. Ta mai titi le ia mana ia se tas. Ai na valau ia le tu o lai, fe ave i ma mo le tonga vao. Ai sia. Ave ia le tu o ma le alofa ia ta vita. O le hal me alofa. Fa mai ia le tua o le ainga o le nei fo tangata ua faatuina ia le atua ia Israelu le faaola o Yesu pe ona fola ina eia. Le ainga leo Iese po le ainga o Tavita ua umana fai ia le atua le mea lofa o le ainga leo le ama fai ona tūlai mai ai le faaola ia Israelu. O se tala mātango fie, o se tala tātou te mautino ai le whamaoni o le atua. O le atua e whamaoni. A whai tātou te le whamaoni, wa sila fia le atua e ieita ngata e te tau o nau mai, lātou te tau aveina, le ngā ruenga, lātou te ngā lulue, whaatasi ma le atua e le whaavai wa uman whausia o Yesu, a ua lata mai le aso e fio mai ai, a o tū mau lava i le whaavai. Tu mau le whawai. Ioane holo mtau po esfuru holo whai po esfuru whama suma lima. E iloa lava le atua on tangata. Whamai le atua, Yesu, o a unei o le leo maa moe le lei. Ua o iloa u maa moe, ua iloa fo i a ue a u maa moe. Pe on sila fia e a u tamao tu ina atu fo i lo uola. E sui ai maa moe. Whai mai o a o le leo maa moe lei. Wa o i loa u maa moe, wa i loa fo i a ue u maa moe, ma lātou sa vali mai ai. O mai, muni mai. Aisia, e i loa e maa moe, ale atua, lo lātou atua, o le whaavai lo lātou o langa whakeu siano. Te le lo la po feo e muni ai ne vai tau. A le tangata, po le maa moe, o lo wana i loa lona leo maa moe, e muli ne mea lai mana oai. Nā le mea, whai mai e su, whai upa lua su wha, o le mātai o e fitu, o le whaalongo ia o upu ma whaia e ia, o te whaatu saina, i le tangata poto ua whausia luna whale i lunga le papa. O le tangata poto, e whau le whale i lunga le papa, sau le wha, sau le malea, a le ma whai na pauai, langa ua mausa li le whawai. I oe, la inga o le atua, e le isi whawai sina na mausa li e peo Yesu. Ai whamai Yesu, e alana e sau i le whawai lea, o le whaalongo, e le nao na whaalongo, ai whaalongo ma whai. Whaalongo ma whai. Whausia le ilunga le papa. O ai le papa, o Yesu. O ai whausia ai, o le tangata e whaalongo, a wae poto. Tau sira fia o tau le kalesia. O le tangata e lotu i le lotu o Yesu. E leo ni tangata whaavasi vasi. Tulou. Tangata e popoto. Aisa e whaalongo e si ufonga ma whai. E le nao na whaalongo ai le whaia. Wha mai leo le atua e poto. Aisa e poto wai loa le whaavai mautu e olai. Wai loa foi o le ala le i le ola e whaavau o Yesu. O le whaamoe moe foi o le ola e whaavau. E ola fua. Wha mai Yesu. O le whaatua tua mai a tau. E ui lava na oti. A e ola lava. Pe o le tunga mau. A ua iai le wha moe i le langi ma le ola e wha vau saunia. Le kalesia le atua, o le kalesia e lo lotu ai tangata lātou te ustai ma wha alongo e whai me whai mai le atua. E le whaia ni o lātou mnatu. E le whaia. Vaenga muri. O le vaenga lea o le woni. O le lapata inga mo oe o lapata inga moa. O lea, o i lātou uma. O ua lātou tali tonu ia Yesu, o ia o le whawai.
ia o ese ma le ami o leanga. Ia o ese ma le ami o leanga. O lona winga tau mai e ia le papu i pui o le kale sia le atua, ma mea ia o lo tu mai i tātou ruma. O aia mea, whamai, o ese ma le ami o leanga. Ia o ese ma le ami o leanga. Luka e whālo a ono whai po e whāsu ma le ono. Si ale mea tau tau ai au e o tau le ali ie. Ai tau te le whaia mea o te whaia tuai. O tau ala langa i le aso ma le aso le ali ie. Ma sani ai o tau i utaia le au wharisaio. Whai mai le upo Jesu lana whata oto na whai i la tau ia. O mea leanga e sau mai le tangata e leanga le loto. A le lei fo le loto e sau ai mea le lei. E le ma fai fo e la au le lei o na fua mai fua leanga. Po le la au leanga o na fua mai fua le lei. Leanga o leo winga leo o tau au farisei o ma leo tusi upo. Na o tau a la langa le li ie. Ai a fai atu se mea e le ai a fai manatu. Sui polo kalama le atua. Whaafia po poto, mea ia na o iai. O le mawhai ai o na lātou tali. I le vesiri e su. Lal mea tau tau ai au. Ai tau te le whaia mea o te whea tua. Whai mai le. Whaapunga i e su le. I le whai upo e lua su tasi. O le mātai o e fitu whai upo lua su tasi. E o lua fruktonu. E le sao i le malo le langi i la tau uma o e whai mai a tau le ali ie. Na o le na te whaia. Na o le na te whaia le fina ngalo lo tama o i le langi. Na o le na te whaia le fina ngalo a le ai e le sao. E le sao. E le sao le malo le langi. Tā lofa le tau mawhainga. Ma le malosi. Te le tei me alu ai. A langa le ali ie. A mai se pati mo le ali. A la lava e se me alu iai. Ma nei le pati. Praise God. Praise the Lord. Amen. Alleluia. Ai le whaia le me whai mai le li. Ma nei ia. Na alanga fa mali e sa uninga. Ma pe pese ai. Al sila le atua e le sao. A o e sao na o le na te whaia le fina ngalo lo ta ma o le langi. O le na te whaia. E le tāua le wala au ai tāua le whai. Ma tei o lom tau po e fit fai po lusu tasi. Tō tele la tō te whai mai a tau le aso le ali ie. Ma tō tele i perofeta ne e i loingoa. O loingoa fo ina ma tō tulia i te moni. O loingoa fo ina ma tō whai ai ma venga i tele. O le ale upua a Jesu. O na o tau tino atu ai lea i a te o tau. O te le i loa lava o tau. I nao ese ia o tau ia tau, o tau o e whai a mi o leanga. O i la tau uma e tau le suafo Jehova. O i la tau uma la tau te tāpua i le ka le sia whaavai le atua po Jesu, wa mai ia o tau o ese. Mai e whai a mi o leanga. Aisha, o sida fia Jesu. A fwine fa me Jesu le amatanga. O mai ke viso pepelo, perfeta pepelo la tau te au mai maa venga. Ma whai longa ti tele, wha se ai, wha nau le atua po i la tau. Ua filifilia, pe a whai e ma whai ai. A leo to e tau mai i nao ese ia. O ese ia tau, o tau e whai a mi o leanga. Tangata e tala i atu Jesu e wha mai ele ai se Jesu. Tangata e tai wato Jesu o toi tū mai ele i maliu se Jesu. Te e me uma. Fa mai leo le atua o ese ai.
Bena e ta o le ami o leanga. E mafau tātou o le ami o leanga o natura o leanga sala lea tātou te iai. A le whetalainga Iesu, leu a mai ele tātou mta upu nei tai au, o e a mi o leanga. O i lātou o e whai mai leali i a e le whai ale me whina ngalo ai le tua. O e a mi o leanga, o i lātou o e suia le mta upu, o e lātou te whaasi se le a fionga le tua, whaafonga tātou. O le Jeremia lo mta upu e ono, o lo whai po suru ono mal fit, suru iwa. O lo whapeo na whitalai mai i Jehova i au tau tu iala, ma va ai ma siri iala le vau, po o fea le ala le lei, ma ia o tau sava wali ai, o na maua le o tau le malo longa. Mo o tau nganga. A ua la tau whai mai, ma tau te le sava wali ai. Ma tau tia le melea. O le a mio le iutaia, a mea tai o iutaia. Le au whai tauranga siri, perofeta. Ua mata pea i mea. E le ngata ina mata pea i mea o lātou vaia, ma mea o lātou maua. Ai whai mai le whaamtalanga. Ua o lava ina lātou le toi talia leali. Ua o ese ma le atua. Ua whaamalia ina o lātou loto ele pepelo o mea o le olanga. Ua lātou le talia le opomonia le atua. Ona wheta lai loa leo le atua iai. Le alofa o le atua le mawai. Ia o tau tutu i ala ma ai ma whesiri i ala le vau. Po o i whea le ala le lei ma ia o tau sawa wali ai. Ona maua le o tau o le malo longa mo o tau anganga. A se whai ali tari. A ua la tau whai mai. Ma tau te le sawa wali ai. Te ngata mi o leanga. Ma tau te le sawa wali ai. O ia whetalai atu foi. I le nuu lava nei. Whaalonga tā. O le sawa wali ai whamai lea. Wa au tō fia foi. Wa au tō fia tangata wā ai. Pe a o tō whaalongo le pū. Ia o tō sawa wali ai. Ai sau e upu. Ma tau te le fia whaalongo iai. Ma tau te le fia whaalongo. Pe ili mai le pū o le whaitauranga. Pe a ma tau te le whaalongo iai. Ai sea. Tangata mio leanga. E a mio leanga. Ona whai mai loa leo o le atua. I le afoi. I le whai upu le suma leiva. E le laurangia i nā whanongo mai o whauta. O au nei o te whao i nā atu le mālaia le nei nu. O le fua o lātou lava mawhauwhaunga. A wā wa lātou whaalongo i a upu. O lau tū la whanu whoi wa lātou la whua ina lea. Le fia whaalongo i le leo le pū. E le fia sa vali le awala o whai mai le tua sa vali ai. O lava le tū la whono. O la whai. Reject. O whapeltania na la whai. O le amana ia. O le toi taua. Le fionga po le tū la whono le tua. E kalisia. E sia ngā le mea mō tātou. I oe. Whaafia na alanga le whiau. Alanga i lea tausanga, ma lea tausanga, ma lea tausanga. Ai whaamalo e le talia talinga. E le fia whaalongo. Aisea, e le anga me lai tonu. Le anga le loto. E le ngata na le fia whaalongo. Ai tau mai le awala. E alanga ina pe i lea tausanga, ma lea tausanga. Le awala lea tua tātou te sāwa wali ai, lea. Ai whamaia, mātou te le sāwa wali ai. Aisea, e ielo na mafuanga. E ielo mafuanga. A ua la tau le whanonga mai.
ta upule fito le mia lon fai po lo su ton ma lo su fa a ua la tau le fa longo mai ma ua le wa mai o la tau talinga a ua la tau sava vali o la tau mafaufaunga ma le fina u vale o la tau loto leanga ua la tau tu umuli tua a ua le sava vali luma lalo la ngie se fa longo mai whaalongo mai le mea wo o iai le nuu. Whaalongo mai le mea wo o iai le au whai ngā luenga le atua. A whai atu le wala sa wali ai a sauia malana a wala. A ili atu le pu o le fionga le atua e whamai e esel mea na esel mea lea. Ai se a, mea le nau ta ua Yesu o le a mio le anga. E le anga le a mio. E whaafia poto. O lau tu la fono foi. O la tau te ena. Tu la fono le toto silfia. O le ato la au le tua e fai tau e tu sio numera. O le ato la au le tua e tau whapea. O le ato la au le tu la fono. E iai le tu la fono le tua i tonu. O le paia ma le mamalu o le tua o loo iai tonu. So se meo ia Israel e tau, e o ma ave le ato la au. A o ma le ato la au, e to ilalo u ma malo. A le ai le ato la au, to ilalo Israel. O le fesiri la. A faila wale ai se tu la fono tatu e ka le sia. Wale au ngā tu la fono, se loto de tatou loto. E le o iai le mamalu o le atua, o le atingi lotu. Nā na ala langa ai le o iele mamalu o le atua. Ai a whai te sa vali tū la fono le atua, ma e usi tai tū la fono le atua, e iai malona sa pati. O le atua la au nā tātou te manu malo ai. Ai ia mausali le whawai le atua, ia mausali. Ai vai lai le whaupunga le ia mtau tia tele. A le mea lava le nei na o polo ai atua ia te la tau whapeatu. Ia o tau whanongo mai i lo leo. O na whai ai leo a o mo o tau atua. E whai fo i ai o tau mo unu. Ma ia o tau sava vali lea la umana o polo ai atua ia te o tau. Ina ia manuia ai o tau. Ina ia manuia ai o tau. Whafonga le whai upe lua surfa. Tātou mau muni muri. A ua la tau le whaalongo mai. Ma ua le wai mai o la tau talinga. A ua la tau sava vali e tusa ma o la tau lava mawhauwhaunga. Ma le finau vale o la tau loto leanga. Ua la tau tu umuri tua. A ua le o iluma. Le whaafia poto. Le fia iloa. Fia whaali le atamai. Fia whaari le poto po o a whailonga na iai. A tala nol tu spaia utu ese. Ai whaari le poto. Ai sea. Whamai o sava vari o la tau lava mawhauwhaunga. Ia ingo le atua le taita ia o le langi mawhauwhaunga sangata. Langa mawhauwhaunga whamai o la tau loto. Po o la tau finau vale o la tau loto leanga. Finau vale. E finau le atua. O le mea whamai le atua e whai le ai, e esen mele nā. Tele o onga o vai ai lunga le. O le ea, o matua esea, o le aise atua. Whamai lea, o nā mea uma, o lai ala langa ma fia ma manatu, o lai o anga i luma, e oi whea, e oi le ola, ai le ilo, o lai o i tua. Aisea, langa i le whalongo, e le whaia. Na sanga tāpua ai ai lea maro whamoe mo le langi le te anu iai. Ai lea ai o tua i se oli. Ua matala ngutu o tunga mau. Ai sa, langa e whina u vale. Wha mai lea tua, ia o tau o ese ai, ta ngata ami o leanga. Ia e tu mau. I le whaavai mau sali o lea tua. O lea tua. E lea ai seisi tātou te whamoe mo iai. O na o le atua lava. Whai mai au tua le tātou launga. O le atua o lo tātou whaavai mau. Whaavai a Yesu e mau ai. O le atua lo tātou whaavai mau.
O le whaavai mau o le atua e tū lava lea. O si la fia e ia ona tangata. Ia o ese ma le ami o leanga o e tau swafo i o Keriso. O oe mau, tātou uma. O au mai ere, nei mau, nei fiafi, nei tai au. O le whaavai mau o le atua e tū lava lea. Lei se mau ai leo lau na o Yesu. Ai a whai o tātou iai tu tono le larorangi ma le si o mia o tātou e tangata e leo ni tangata o le atua o e te i le atua ma whesui ai. Le upo le atua. Tātou o ese mai ai. E tātou o ese. Whamaile le Isaia 5:5 lo whai upo e fitu. Ia la fua ia le tangata anga sala lo nala. Ma le tangata mi o leanga la fua i ona manatu. Ai fo i mai a Yesu. Fo i mai a Yesu. Ma Yesu i lonta ma o i lato umalava na e fo i mai a tau. E o mai a tau. O le sau i a tau. O te le tu lia lava o i e fafo. Ma enga mua le tātou launga. Ai mai o le whaavai mau. Vaenga e lua nā te sila fia o na lava tangata. Tolu ia o ese malea mi leanga i lātou uma. O e tau suafo Yesu Keriso. Whamaria tele le atua ni tai au. Ma ia iero nanga lei le kalesia. Ai mai se ona taitai. Whaatu mawina lo nā lofa mana whamaria. Nei mai o le whaavau lama. Amen. Lo mātou ta mai o le langi. Mātou te whaaftai lau a whio nei awa noa tāua. O ma whai ona e au mai ai mātou. Whai ona mātou whaalongo ai lau a whionga. Ina ia mātou i loa le atua lau a whio lo soi fua pēa. O nā oe whaavai ai o mātou o langa whakerisiano. Mātou te manu malo ai mea uma. Au mātou anga i atu i toi teimel nei soifuanga. Whetai ai ma whainga tā. Pua ngā. Mea leanga uma o saunia lea li ula lalo langi. Whātou i lalo i nai mātou. Hai mātou te whātai o lo soifua oe. O oe o lo mātou atua o le whaavai mau. O le whaavai ola. O le whaavai mausali. Ina ia taula i ai lo mātou wha moe. Ai mai se lo mātou ola whāleanga. I lo suafa wolem whātai atua i nei. Amen.